Lheueh nyan meunarik teuh, galak teuh. Lheueh nyan brat optimis teuh bahwa nyan tadapati. Cuman untuk mendapat rahmat Allah, nikmat Allah nyang geujanji pertama di akhirat, tanyoe harus berbuat kebaikan, yaitu beramal saleh. Karena nyan sebagai syarat untuk tareumpok janji-janji kebaikan bak Allah Taala, yaitu menjauhi berbuat dosa dan keburukan. Yang kedua, beramal dengan amal kebaikan. Takheun tanyoe muhsinin. Saat tanyoe brat berharap, brat galak, pasti brat seumangat tatamong dalam asbab-asbab nyan. Karena timoh seumangat dia. Meunyoe beutôi tanyoe galak, mengharap nikmat dan rahmat Allah nyang hana tatu'oh bayangkan, nyang hana tergambarkan bak geutanyoe, pasti tanyoe akan timoh seumangat beuramal. Nyan otomatis. Lagée seumangat tanyoe beurusaha lam donya. Pakon seumangat tameukat, seumangat tabeurusaha jak u blang, meulampôh jak u laôt, karena na nyang tagalak untuk tercapai harapan, ingin kaya, ingin mendapat rezeki. Makin brat galak, makin berseumangat. Tanyoe pasti han item timoh seumangat bak sesuatu nyang hana taroh harapan. Hana harapan sapeue na. Hana harapan meurumpok sapeue, hana hawa teuh sapeue na. Nyan pasti hana seumangat. Maka, tanda itimoh sifat raja, geutanyoe na bak makam raja, le tanda jih. Ha. Meunyoe beutôi geutanyoe, ha, bék lé tapeugah cinta keu Allah, cinta keu nikmat akhirat mantong, cinta keu syurga. Nah, meunyoe cinta keu Allah nyan sika leubeh sempurna dari syurga. Nah, maka geupeugah, "Wa minar raja," bagian daripada raja, "insyirahus sadri bi a'malil birri." Ha, pertama, lapang dada dengan beramal kebaikan. Nah, terbuka dada tanyoe untuk peubuet kebaikan. Arti jih, hana rasa brat bak buet kebaikan. Hana geuhon bak peubuet kebaikan. Nyan tanda kana raja. Kana sifeuet raja. Makin brat seumangat bak peubuet kebaikan, seumakin tanda rayeuk raja. Meunyoe hana seumangat bak peubuet kebaikan, nyan tanda tanyoe hana taharab peue nyang neujanji lé Allah. Meurasa hana mungkin, hana taharab nyan, atawa memang si hana teutarik teuh. Maka tanda ureuëng kana raja, ka iduek bak makam raja, boh reundah boh tinggi, ha, insyirahus sadri lil a'malil birri. Ha, insyirah, terbuka dada untuk beramal kebaikan. Artinya gampang bak perasaan untuk berbuat kebaikan, hana geuhon. Oleh nyan, Wa sur'atus sabqi. Ha, cepat berpacu. Ha, dalam peubuet keubaikan nyan hana meuteunteue, hana beu-o, ha, selalu menang cepat. Kon cepat bagaih lheueh mana jih. Ladôm menang cepat, cepat seumayang keunan. Meuleuh. Hana treb antara teukeubi ngon saleuem, kon cepat nyan mana jih. Cepat meumulai dalam peubuet keubaikan. Sabab tanyoe han ék tatheun buet brat galak. Watée galak keu pahala, na harapan hinan kasih sayang Allah. Ha, bak peubuet keubaikan. Optimis tanyoe tareumpok beumacam karunia bak buet keubaikan nyan. Hana ragu teuh, yakin teuh. Nyan pasti selalu cepat. Ha. Wal mubadarah biha. Lheueh nyan beuseugra. Takot han teurumpok lé ukeue. Ha, baga-baga. Lagée pengumuman ni bagi-bagi péng. Takot teulat teuk takarat, iyue antri han tatem. Takot han meurumpok teuk, abéh teuk, takot abéh. Meunan lah lam buet keubaikan. Ya teuh nyoe tapeunteuk takot han hase. Ha. Takot han tateumé. Oleh nyan, menjauhi keburukan. Wa mujahadatun nafsi. Ha. Oleh nyan lawan nafsu. Ha. Lawan selera nafsu. Apabila na rajak, otomatis meunan. Meunyoe timoh seumangat teuh, timoh optimis, akan timoh sikap nyan. Ha, maka langkah tanyoe untuk sukses, ha, di dalam beramal harus tamiliki sifat rajak. Ha, han sép seukeudar teupeue. Tateupeue rayeuk that nikmat syurga. Teutapi hana seumangat. Hana galak. Kan beda antara teupeue ngon galak. Meunan lah rajak. Lagée inoe na meuseu tateupeue le péng bak ureuëng nyang kriet. Nyan tanyoe hana rajak ti, hana peue taharab ti, hana peue taharab inan ti, hana tagoe nyan. Sehingga hana taingat, hana taberusaha. Nah, tetapi meunyoe kepada karunia Allah, tateupeue murah Allah, dan Allah nyan gampang neubi ata nyan, dengan syarat tanyoe menjadi ahli kebaikan, pasti tanyoe akan berlomba lam peubuet kebaikan. Nah, meunyoe hana rajak, harôh tabeuramal. Hai. Lagée ureuëng han ék tobat karena hana brat seumangat ingin bersih dari dosa. Meunyoe brat galak geuh keu bersih dosa, pasti akan cepat bertobat. Maka, tanyoe taukur keudroe teuh. Na seumangat nyoe untuk tareumpok keulebihan-keulebihan dari karunia Allah. Maka butuh, hinan keuh butuh tareunungkan. Nyoe tabeuet nyang ka u likot, nah, geuyue lakukan lam reunungan. Beuleu tareunungkan, ma laloe teuh, supaya timoh seumangat. Nah, tanyoe le peureunungan ho laén kan, keu dunia. Kiban cara meunoe, kiban cara meudeh. Karena target-target tanyoe le dunia. Ha, masa depan udeb dunia lebih baik. ingin beulagée ureuëng laén, ingin macam-macam. Nah, maka keunan seumangat jih, rajak jih keunan. Hai tem beupinah rajak u akhirat. Seubeuna jih fungsi iman supaya iduek rajak tanyoe keupada Allah dan keupada nikmat-nikmat nyang neupeusiapkan lé Allah keupada ahli keubaikan. Teuka ukur droe teuh. Seulama taudeb. Ha. Deb na timoh seumangat nyan. Seumangat untuk mencapai, mendapatkan janji-janji Allah nyan, nyang neujanji keupada ahli keubaikan. Nyan seumangat nyan. Watée tarumpok droe teuh hana seumangat. Ha, hana that meugalak teuh pih. Tantang meunoe juhi jeuet hana nyan. Syurga nyan jeuet hana, hana. Arti jih tanyoe ék tasaba hana syurga, hana peue-peue. Ha. Nyang ék tasaba hana kaya. Wah, teukeudeh sabe-sabe. Gasien sabe-sabe roh ku. Tapi meunyoe ngon iman, timoh rajak keudeh u akhirat. Sehingga hana keuluhan tanyoe ngon nilai-nilai dunia, hana keuluhan. Nyang na lam até u akhirat. Ma akhirat beukaya amal. Nah, maka seumangat untuk beramal. Maka geupeugah lé Allah lam Quran, "Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah." Sesungguhnya ureuëng-ureuëng nyang beriman dan ureuëng-ureuëng nyang hijrah dan berjuang bak jalan Allah, merekalah orang yang mengharap rahmat Allah. Hanjeuet peugah droe mengharap rahmat Allah meunyoe hana tatem peubuet sapeue. Nyan kon. Lagée ureuëng beu-o geuharab keu kaya, nyan kon. Ureuëng hana harab kaya nyan. Duek-duek keudroe geuh. Mai keu hawa keu kaya nyan angan-angan, kon ureuëng meunaruh harapan. Nyan peumalas. Nyan ureuëng meunyoe geuhnyan tadi nyang na galak droe keu kaya pih beu-o, hai galak. Nyang ubé buet galak nyan beumakna angan-angan. Nyang ureuëng berharap adalah ureuëng nyang berjuang. Baru beutôi mengharap rahmat Allah. Ha, tanyoe meuna harapan keu rahmat Allah, baru beutôi apabila beriman, hijrah, dan berjuang bak jalan Allah. Pakon keu jeuet geuhnyan geutem geulakukan bermacam hal karena galak keu rahmat Allah. Apapun akan geukorbankan untuk mendapat rahmat Allah. Oleh nyan lom, ha, selalu tadarru' pada saat-saat malam. Ha, meunyoe beutôi galak keu rahmat Allah, salah satu jalan cepat mendapat rahmat Allah, tadarru' ngon bak Allah watée teungoh malam, tahajud, meudoa bak Allah. Ha. Lheueh nyan, watée ureuëng-ureuëng teungoh teungeut, watée nyan tahajud. Nyan beutôi tanyoe kana raja. Uleh nyan kasratut tilawah. Ha, meunyoe tanyoe raja, nyan le tabaca Quran. Ha, karena Le tilawah bagi kalam Allah. Wa iqamis shalah. Lheueh nyan le peudong seumayang. Seumbahyang nyan keuseunangan nyoe. Hana brat. Karena nyan jalan meurumpok rahmat Allah. Wa bazlul mal sirra wa alaniyah. Tainfak harta, boh secara terang-terangan atau tersembunyi. Saban keue ngon likot. Saban watée keue ureuëng ngon di likot ureuëng. Korbankan harta infak bak jalan Allah. Pokok jih peue mantong jalan untuk mendapat rahmat Allah talakukan. Cit roh meulakukan, peue sabab? Karena hati peunoh harapan. Tapi meunyoe até hana meuharab rahmat Allah, malah tuwoe keu rahmat Allah. Meutingat kan, malah keu peue laén nyang meutingat. Harôh tabuet nyan. Ha, na galak keu syeuruga, meunyoe beutôi galak keu syeuruga, lagée nyan. Man peugah-peugah galak keu syeuruga nyan peugah. Ya ubé buet hana iduek sifeuet raja lom. Atau geutanyoe hana bak makam raja. Nyan makam raja nyan kon ka tinggi that. Makam leubeh tinggi watée nyan. Nyoe ureuëng nyang ka makam tinggi, raja tan khof hana keu nyan. Sabab raja harapan ke depan. Takut juga takut sesuatu ke depan. Kuatir, takut, nyan taukeue. Meunyoe ureuëng ka tingkat tinggi makrifah keu Allah, nyan hana ka laloe ngon Allah, keu ukeue hana tinggai, keu likot tan tinggai. Meukeudroe ka hana tinggai, Allah ka tinggai. Deuh keu keubeusaran Allah, deuh keuhebatan Allah. Nyan nyang na keu. Tetapi untuk menjalani menjadi makam amilin, ha, nyan modal jih adalah raja. Untuk jeuet keu ureuëng nyang mau beuramal. Maka beu le geuingat keu akhirat. Geuingat keu janji-janji Allah, rahmat-rahmat Allah. Keupeue? Mangat itimoh keuteurtarikan, keumudian itimoh seumangat untuk mendapatkan. Watée ka itimoh seumangat untuk meurumpok ata nyan, ka beukorban. Kiban cara meurumpok, seumayang beu le, amai keubaikan beu le, nyan ka seumangat tabuet. Man meunyoe uroe-uroe péng saja-saja lam ulée teuh. Nyo kan? Toh donya saja-saja lam ulée teuh. Kiban itimoh raja mah? Raja ngon keu donya. Maksud raja inoe raja keu akhirat, keu rahmat Allah nyang neujanjikan keu ureuëng nyang beriman dan beramal saleh. Hai phon tamulai tadeungoe-deungoe lé lagée nyoe. Nyo kan? Tapeugah-peugah, tabahai-bahai. Nah, meunyoe hana ngon tabahai, tabahai sidroe teuh. Hai sidroe tapike keudroe, taingat keudroe teuh. Sabab tameurumpok ngon keu nyan bahai. Pula ini, oh, pajan luma kan. Ha. Teuntang hana aju maté nyan, hana aju syeuruga nyan, hana aju nuraka nyan, watée taeuhi teuh. 24 jeuem bah mita meupeuen saja. Bah untuk peusempurna keuhidupan nyoe. Seakan-akan patah seumangat ju keudeh, gagal laju keudeh meunyoe hana yum teuh bak donya nyoe. Padahai meunan ureuëng meuiman. Ureuëng meuiman jih bunoe na, na, tan, tan. Nyang ka beutôi. Untuk donya nyoe, hai na, ka keunan, hana, ka hana. Nah, biasa mantong. Tak udeb seumangat. Pakai seumangat, seumangat mita ileumé, seumangat beuramal. Nah, hai sebab jeulaih sadar teuh, Sebanyak pun fasilitas hidup, hidup tetap berakhir. Hai tapeutahankan udép nyan. Pangkai udép sép, jaminan udép sép, fasilitas udép sép, udép lagèe nyan sép. Ya kan? Berakhir. Tiba saatnya butuh amal. Begitu maté, nyan baru peureulèe, peureulèe amalan, hasil amalan. Nyoe keupeue taulang tabeuet malam nyoe. Sabab lé nyoe ka abéh bab rajak. Nyata phon ka tuwoe, watèe tabeuet ukeue ka tuwoe, tuwoe likot, tabeuet ukeue lom, tuwoe tanyan lom. Dudoe bak sineulheueh that nyang teuingat teuh. Lé ka tabeuet ukeue lom, ka tuwoe lom tanyan. Di ka tabeuet khof ka tuwoe rajak. Ya kan? Pakon? Sabab watèe uroe hari-hari biasa hana berbicara tanyoe teuntang rajak. Maka hebat generasi awal Islam, hari-hari membahas pengetahuan. Hal-hal yang menguntungkan nyan bahai pat geuduek pat geudong. Itanyoe lé, buteubeuh watèe hana moho. Bajèe ka peunoh lamari, mantong tabeuh pikeran pike keu bajèe. Hana tapike keu maté. Ya kan? Padahai hana ada maté deuk, tapi deuk teutap that, meuuroe-uroe hana mampu pajoh hana sit. Tapi nyan saja dah tapike. Ha. Lagèe hana syeuruga nyan, hana maté nyan. Hana sapeue pih ukeue jih. Ha, full abéh energi hanya untuk hal-hal yang tertinggalkan. Nah, hana pakon? Hana rajak. Ha. Nah, termasuk bagian rajak lom kah talazzuz bidawami husnil iqbal. Di saat tanyoe munajah ngon Allah, saat-saat menghadap Allah, nyan saat nyang nikmat, menikmati ada. Makin berat harapan, makin nikmat. Semangat dia. Lagèe ureueng meukat, makin gèt lagot, makin nikmat. Nyan ban. Nyoe tabaca ata Imam Al-Qusyairi. Nyoe teumasok ureueng-ureueng sufi nyang awal, imam sufi. Geupeugah teuntang rajak. Wa qala Abu Abdillah bin Khafif. Geupeugah lé Abu Abdillah bin Khafif. Ha, peue geupeugah? Nyoe teuntang peungeurtian rajak. Ar-raja istibsyaru biwujudi fadlihi. Nah, rajak rasa teungoh geumbira deungon na karunia Allah. Watée meuingat keu karunia Allah, sangat rasa geumbira, itimoh rasa seunang. Nah, karena ureuëng sufi nyoe, watée geuteujelaskan sesuatu menurut pengalaman droe. Nah, habéh. Berarti dia dijadikan kesimpulan. Salah satu pengertian raja, tanyoe na raja lam até, di saat taingat karunia Allah, geumbira teuh. Galak teuh. Hawa teuh kana. Nah, tanyoe keuna watée taingat sesuatu hana meuhawa teupih. Nah, cerita nyoe cerita meuhawa teuh tam tadeungoe hai. Nyoe keuh meunyoe taingat mantong keu karunia Allah, timoh ju seumangat. deuh karonia Allah, Allah Maha Peumurah. Kôb jai nikmat dan rahmat geusimpan keu ureuëng ahli keubaikan. Timoh seumangat gata. Ha. Kheun ki, irtiyahul qulub li ru'yati karamil marjui al mahbub. Mak kheun ki, senang hati karena melihat mulia yang diharapkan lagi yang disukai. Ha, makna jih saban cit. Timoh rasa seunang até di saat deuh ata nyang taharab. Teuingat ata nyang taharab, timoh rasa seunang até. Nyoe tanyoe na meunan nyan, teuukur droe teuh na meunan. Ha. Watée geupeugah fahla-fahla balasan Allah nyan, na timoh seumangat teuh. Hai teuntée nyoe akai nyang kana. Watée geupeugah pahala akhirat, hana leubeh rayeuk seumangat keutimbang watée geupeugah balasan donya, kan? Nyoe meunan, kan? Hai nyoe doa mudah rezeki leubeh seumangat. Ya, ya mudah rezeki teuh mudah ya. Nyan cit leubeh je seumangat teuh. Nyoe peugah amphon desya, ya, dia cit ka kureueng aju seumangat, kan? Nyan teuh lagée nyan jeuet taukur roh tu. Meunoe roh mantong. Puji. Tateuh cuba, teuh bahai. Nyoe tabaca, nyoe mudah rezeki. Nyoe peugah fahla luwah kubu. Ya, nyan teuh nyang paleng seumangat. Nyang mudah rezeki. Pasti tatanyong cit neubaca tiga teuk. Ya, na payah tacok tarekat. Ka seumangat, ayu, asai keunan. Nyang meunan. Nyan tanda mantong masalah dia. Payah taukur ju mantong masalah droe ku. Ha, hana brat harapan meunyoe di akhirat. Dan le geupeugah istilah-istilah nyan mandum. Teumasuk rajak, rajak ureuëng galak meurumpok ngon Allah. Nyoe peugah lom. Wa usnida an Aisyata radhiyallahu anha, dan diisnadkan daripada Aisyah radhiyallahu anha. Qalat, berkata Aisyah, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Innallaha ta'ala la yadhaku. La yadhak min ya'sil ibadi wa qunutihim wa qarbir rahmah minhum. Bahwa sungguh Allah Ta'ala sungguh ketawa daripada putus asa hamba. Ha, wa qunutihim, putus asa mereka itu, padahal dekat rahmat daripada mereka itu. Ha. Nyoe peugah, nyoe khém keu khém lagée tanyoe maksud jih. Allah teukhém, teukhém watée geukalon hamba nyoe hana jiharab keu rahmat Allah. Putus asa, hana jitaruh harapan keu Allah. Padahai rahmat dekat, tapi meuharab that. Han meukeureuléng pih. Nyan hireuen geuh, daripada nyang bayoe. Begitu dekat rahmat Allah, tapi hamba nyoe han jitaruh harapan. Meugalak han. Meuhawa. Hinan geukhém Allah. Cuba teupeugah meunan neukhém Allah. Faqultu, maka aku kata, "Bi abi anta wa ummi, demi bapakku, dirimu dan ibuku, ya Rasulullah. Awa yadhaku Rabbuna azza wa jalla? Apakah ketawa Tuhan kita azza wa jalla? Beutôi memang geukhém Tuhan keu hamba meunan?" Qala, "Walladzi nafsi biyadihi innahu layadhaku." Kata Nabi, "Demi diriku dengan kekuasaannya, bahsungguhnya Allah itu sungguh ketawa, ya." Nyan watée kheun ketawa, kheun lagée geutanyoe, nyang ketawa droe geuh. Ha? Bék tapeusaban ngon geukhém tanyoe. Ha. Nyang layak ngon Sifeuet droe keu Allah. Ha. Faqala, maka berkata ia, "La yu'addu minna khairan idza dhahaka." Tidak dihitungkan daripada kita akan kebaikan apabila ketawa, ya Allah. Meunyoe Allah ka geukhém nyan tanda tanyoe hana geukira lam kebaikan. Seubrok tanyoe. Ha. Warawa Malik bin Dinar fil manam. Waruwiya Malik bin Dinar fil manam. Dan dilihatkan akan Malik bin Dinar dalam tidur. Maka dikatakan baginya, "Ma fa'alallahu bika?" Jadi na sidroe ureuëng deuh Malik bin Dinar lam teungeut. Geurumpok Malik bin Dinar lam teungeut. Geutanyong lé ureuëng lumpoe nyan, "Peue neupeulaku lé Allah bak ngon droeneuh? Kiban neupeulaku lé Allah droeneuh?" Nyan geutanyong lé ureuëng nyang lumpoe Malik bin Dinar. Nah, faqala, "Qaddamtu ala Rabbi bi dzunubin katsirah. Mahaha anni husnu zanni billahi ta'ala." Aku temui di atas Tuhanku dengan dosa yang banyak. Menghapus akannya dosa daripadaku oleh bagus sangkaku dengan Allah Ta'ala. Ilôn neumeurumpok ngon Allah Ta'ala ko jai dosa. Tapi terhapus dosa nyan karena lôn jroh zan keu Allah itu sangat baik. Allah neupeuampon dosa lôn. Ha, artinya penilaian geuh nyan keu Allah sangat gét. Hana buruk sangka keu Allah. Habéh-habéh takeu-takeu, takeu ukeue ju lam saboh teuk. Nyoe peugah lom, wa qila, dikatakan orang, hajja riyahul Qaisi hujjatun katsirah. Ha. Jadi, Riyahul Qaisi geuék haji kôb le. Faqala yauman, wa qad waqafa tahtal mizab. Pada suatu hari dia berkata, padahal sungguh sedang berdiri di bawah mizab. Ha, yub mizab bak Ka'bah, teungoh geudong inan. Hinan geukheun lé geuh nyan. Geumeudoa maksud jih. Ha. Peue geuh nyan? "Ilahi, wahabtu min hujjati kadza wa kadza li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Karena geuh nyan le that jai geuék haji, yub mizab geumeudoa. Peue kheun geuh nyan? "Hai Tuhan, hai, wahai Tuhanku, aku serahkan, aku berikan daripada segala hajiku demikian dan demikian bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan 10 dari sahabatnya yang 10 dan dua daripada dua ibu bapakku dan yang ketinggalan daripada segala orang Islam." Nah, ya, bah meunoe. Bah meunoe, "Ya Allah, nyoe haji lôn nyang cukôp le. Ya, lôn seurahkan, lôn jok, lôn hadiah nyang nyoe, nyoe keu Rasulullah." Ya. Nyan nyang 10 dari sahabat. Lheueh nyan dua dari dua ibu bapak geuh. Ha, maksud jih meunoe, kana le goe peugah. Maksud jih nyang keu 10 goe, keu 10 sahabat. Keu Rasulullah na padit goe jok, kan tiga. Keu sahabat-sahabat 10, nyang 10 goe, sidroe-droe saboh, keu sidroe sahabat. Geuhadiah keu soe laén. Óh lheueh nyan dua boh keu mak ngon yah, saboh keu mak, saboh keu yah. Nyang leubeh bak nyan, nyan bagi ramé-ramé jok keu ureuëng Islam. Ha, pokok jih hana keudroe geuh lé. Geujok mandum geuhadiah. Ha. Jadi, walam yahbas syai'an li nafsi. Ndak menahan bagi dirinya akan sesuatu. Keudroe hana lé, jok habéh mandum hadiah, lôn hadiah nyoe nyang keu Rasulullah, nyang keu sahabat 10, lalu nyang keu dua ibu bapak, nyang leubeh bak nyan keu ureuëng Islam mandum-mandum. Nyan geukheun yub mizab. Hana keudroe meusaboh pih, tinggai meusaboh keudroe ka hana. Fasami'a hatifan yaqulu, maka geudeungoe su hatif, su dari ateueh hana mupat. Peue su dari hatif nyang hana mupat ureuëng, sumber jih hana mupat pih kana su. Geudeungoe hatif keuh. Ya hadza, tatasakha alaina. Engkau menuntut murah di atas kami. La aghfiranna laka wa li abawaika. Ha. Sujih gata ka tapeuleumah droe teuh sangat murah bak kamoe. Ha. Sungguh aku ampunkan bagimu dan bagi dua ibu bapakmu dan bagi orang yang naik saksi akan saksi yang hak. Ha, lôn peuampon keu gata, keudua ibu bapak gata, dan keu ureuëng nyang ék saksi mengucap kalimat syahadat. Begitu arti jih Allah leubeh murah dari gobnyan. Sami'tu Ustadz Aba Ali Dakak. Aku dengar Ustadz Abu Ali Dakak yaqulu. Nyan Abu Ali Dakak. Nyang terkenal nyan si ulama sufi waliullah. Peue geupeugah lé Abu Ali Dakak? Marra Abu Amru Al-Baikandi yauman bisakkah. Jadi, bak siuroe geupeugah lé Abu Ali Dakak, geulewati lé Abu Umar Al-Baikandi lewat Sakkah. Maka geukalon saboh kaum berkehendak mereka itu akan mengeluarkan seorang pemuda daripada tempat, daripada kampung nyan, tempat tinggal. Lifasadihi, karena buruknya anak muda. Jadi, bak geujak bak saboh tempat di Sakkah, geukalon teuk kub ramé ureuëng meusapat teungoh ipeuteubiet, diuse aneuëk muda dari gampông. Iuse ramé-ramé. Sidroe aneuëk muda dari saboh gampông. Bak teumpat tinggai aneuëk muda nyan diuse. Wamra'atun tabki, ada seorang perempuan menangis. Aneuëk muda nyan teungoh diuse ramé-ramé, na sidroe ureuëng inong geuklik geumo. Ha. Faqila, maka dikatakan, "Innaha ummuhu." Ha, peugah lé ureuëng nyang klik nyan keuh mak aneuëk muda nyan. Geuklik mak, karena ka diuse aneuëk muda nyan. Ureuëng inong nyang klik nyan mak jih, mak aneuëk muda nyan. Farahimaha Abu Ammar. Maka timoh rasa sayang lé Abu Ammar nyan watée geukalon ureuëng inong nyang geuklik aneuëk muda jih diuse, sayang geuh. Fatasyafa'a lahu ilaihim. Maka geulakée bantu. Ha, geulakée bantu geutanggong gobnyan. Geulakée bantu bak ureuëng ramé-ramé nyan. Ha, hai neubi lôn bantu jih. Ha, lôn tanggong jaweueb, neuseurah bak lôn mantong. Wa qala habbuhu minni fi hadzil marrah. Ha, bék neuse aneuëk muda nyan. Neuseurahkan bak lôn untuk kali nyoe. Meunyoe ukeue itu iulang lom, nyan urosan awak droen. Untuk kali nyoe neupeumeu'ah jih. Lôn tanggong. Ha. Nyan geukheun lé Abu Umar. Fa in 'ada ila fasadih fa sya'nukum wa iyyahu. Meunyoe jih singoh iulang lom ipeubuet keujahatan, ipeubuet brok, nyan teuseurah ureuëng droen. Tapi untuk kali nyoe neudeungoe lôn, neuseurahkan bak lôn. Bék neuse jih. Ha, meunyoe diulang lom sigoe teuk, nyan ka kheueh lagée neucok tindakan lagée heuet ureuëng droen. Ha. Geukheun lé Abu Umar. Fawahabuhu minhu. Ha, maka iseurah. Boh ka jih, nyoe ka lôn seurah bak droeneuh, tanggong jaweueb. Ha. Lôn deungoe droeneuh keu ureuëng ramé nyan, nyoe neutanggong jaweueb lé droeneuh. Famada Abu Umar. Ha, lheueh tanggong jaweueb gobnyan ka kheueh. Abu Umar padahai na geutinggai inan. Geulewati geubeurangkat aju. Pokok jih lôn tanggong jaweueb, meujanji nyoe bék gisa lé, meunyoe gisa nyan neupeubuet, nyoe kali nyoe neudeungoe lôn. Ka keuh geubeurangkai geuh nyan. Jadi, lheueh uroe nyan, ha, geugisa lom u kawasan bunoe nyan, Sakah nyan saboh kawasan. Geugisa lom keunoe teumpat nyan. Lheueh padé-padé uroe lheueh nyan. Watée geugisa, fasami'a buka al-ajuz mi wara'i dzalikal bab. Geudeungoe ureuëng inong tuha klik lam rumoh. Watée geulewat bak rumoh aneuëk muda nyan, geudeungoe ureuëng inong tuha klik lam rumoh. Faqala fi nafsihi, kheun lam até geuh Abu Umar, "La'alla syab ada ila fasadi." Nyoe kadang mungken nyoe aneuëk muda bunoe ka igisa bak thoi ipeubuet brok lom. Ha, ka iulang ipeubuet keujahat lom. Ha. Maka ipinah dari, iuse bak teumpat. Nyan keuh lam até geuh. Dudoe fadaqqa alaihal bab. Ka keutok pintoe. Ha. Karena lam rumoh bunoe na ureuëng inong klik, geukeutok pintoe. Wa sa'alaha an halis syabab. Geutanyong teuntang kiban kondisi aneuëk droeneuh. Peue na ka igisa lom, ka ipeubuet salah lom. Sehingga ka neumo. Ha, teungoh geumo. Peue ka iulang lom peubuet salah. Fakharajatil ajuz, geuteubiet ureuëng inong nyan. Di luwa pintoe geutanyong. Hai peue aneuëk droeneuh ka ipeubuet salah? Dudoe geuteubiet ureuëng inong geubuka pintoe. Wa qalat, "Innahu mata." Kon ka ipeubuet salah. Hai Abu Umar. Ka meuninggai. Peue jih geuklik ka meuninggai aneuëk muda nyan. Ha. Geutanyong teuntang kondisi jih, fasa'alaha an halih. Mangkiban ceurita jih. Ha, ceurita aneuëk muda nyan geutanyong ceurita. Ha, pakon geujeuet sampai neumo raya that. Kiban ceurita sehingga meunan, sehingga brat that neumo keu meuninggai jih. Faqalat, geuceurita lé ureuëng inong nyan, lé mak jih. Lamma qaruba ajaluhu qala li. Watée jih keuneuk meuninggai, ipeugah bak lôn. Ha. Jih sigohlom keuneuk meuninggai, sigohlom meuninggai, jih peugah bak lôn. "La tukhbiril jiran bi mauti." Hai mak hai, bék neupeugah maté lôn bak teutangga. Bék neupeuteupeue. Lôn maté, meunyoe lôn maté ngon teuk, bék neupeuteupeue bak teutangga. Bék neupeugah. Ha. "Falaqad azaitahum." Maka sungguh kau sakiti akan mereka itu. Ha. Nyan meunyoe neupeugah, nyan ka neusakiti awaknyan. "Fa innahum sayashtumuni." Karena meunyoe neupeuteupeue jih kon ijak bak lôn, teutapi jih akan diteunak lôn, icaci lôn. Ikheun beurang gapo. Ha, itu rapa. Jadi bék neubi thée. Ha. Nyoe neubi thée nyan saban neusakiti awaknyan. Oleh nyan, nyan watée awaknyan akan sayashtumuni ba. Ha. Akan iteunak lôn. "Fala yahduruna janazati," dan awaknyan han mungken ijak bak jeunazah lôn. Maka bék neubi thée keu teutangga. "Fa iza dafantani," apabila droeneuh singoh neutanom lôn, ya, "fa hadza khatimun li," nyoe encien lôn. Ha. Kamoe tuléh bak encien nyoe, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyoe encien lôn nyang kamoe tuléh, "Bismillahirrahmanirrahim." "Fadfanihi mai," neutanom sajan lôn. Nyoe pat encien lôn nyoe nyang meutuléh, "Bismillahirrahmanirrahim," neutanom sajan lôn. Ha. "Fa idza faragti min dafni, tasyaffa'i li ila rabbi." Ha. Meunyoe droeneuh ka seuleusai neutanom lôn, hai mak hai, ha, neulakée syufaat keu lôn bak Tuhan. Neulakée droeneuh syufaat keu lôn bak Tuhan lôn. Ha, nyang keumeunan iwasiet, igeuceurita. Ha. Dudoe peugah, "Fafa'altu wasiatahu," maka lôn peubuet peue nyang wasiet lé jih mandum ka lheueh lôn lakukan. Rupa jih ka lheueh geutanom, ka lheueh geulakukan. Geuklik mungken sidroe geutinggai. Ha. "Falamma insaraftu an ra'si qabrihi sami'tu sautahu." Watée lôn beurpaléng, ka seuleusai lôn neuk jak woe dari kuburan ka lheueh lôn tanom jih, ya, lôn deungoe su jih. Ka lôn deungoe su jih. Watée ka lôn peulikot lôn jak woe ka lheueh lôn tanom. Ikheun, "Insarifi ya ammah." Beurpaléng, wahai ammah. Neubeurangkat hai mak hai. Ha, neujak woe keudeh hai mak hai. Ha, "Faqad qaddamtu ala Rabbin karimin," maka sungguh aku menemui di atas Tuhan yang mulia. Lôn ka rumpok Tuhan yang sangat mulia. Ha, arti jih peue neupeugah? Bak geutanyoe, aneuk muda nyoe teukeunal brok diuse lam gampông. Ha. Teutapi, bak Allah kon lagée dipandang lé ureuëng ramé jih. Memang zahir jih brok, tapi di sisi Allah jih gét. Na sesuatu keubaikan bak jih nyang bisa teuhapus keuburukan laén. Ha, jih nyang seulalu mengharap kepada rahmat Allah. Maka bagi tanyoe, tanyoe hamba, hanjeuet tahuköm zahir ureuëng laén. Silakan tapeugah brok hanya dalam pandangan zahir. Teutapi hakikatnya Allah nyang leubeh teupeue, karena nyang hakikat jih teusom ata di sisi Allah. Nah, karena mungkin tanyoe brok gob deuh bak geutanyoe, tapi na gét gob nyang han deuh bak tanyoe. Maka kadang gét nyang hana deuh nyan jauh melebihi daripada brok nyang deuh nyan. Maka lagée peugah, "Wa may yamut wa lam yatub min zambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih." Nah, maka untuk ureuëng laén tanyoe husnuzan, nilai baik. Karena nyang deuh bak geutanyoe cuma zahirnya, tapi sarair, rahasia-rahasia jih di sisi Allah habéh tateupeue. Kiban keubaikan jih ngon Allah di likot tanyoe, kiban até jih ngon Allah, pakiban kadang tobat jih han tateupeue lé tanyoe, keupeue tahuköm? Ha, umat zahir jih, ya, hana gét. Teutapi hakikat jih Allah nyang leubeh teupeue. Tapi nyoe untuk droe teuh, tanyoe leubeh teumakot deuh brok droe teuh. Karena tanyoe leubeh tateupeue brok droe teuh. Nyoe kan? Ha, tapi brok gob hana leubeh tateupeue. Kadang gét gob habéh tateupeue cit. Tapi nyoe gob nyang deuh lahé, batén ka han deuh. Tapi meunyoe droe teuh, batén-batén tateupeue. Batén droe teuh. Ya kan? Ha, maka orang baik selalu khawatir pada dirinya, bukan khawatir kepada orang lain. Teukalon gob brok, hana leubeh khawatir keu gob ketimbang ngon diri sendiri. Ha, nyang meunan di aneuk muda bunoe nampak si diuse lam gampông, tapi di sisi Allah jih dalam kebaikan. Ha, karena peugah na ureuëng udeb lam kebaikan, watée maté lam keburukan. Na udeb lam keburukan, watée maté lam kebaikan. Na ureuëng mandua lam keburukan, na ureuëng mandua lam kebaikan. Ha, nyan mandum rahasia Allah. Nyan ban. Nyan kabeh tabeuet teuntang raja. Nyoe tabeuet nyoe tatamong mulai bab khauf. Nyoe sang nyang gét cocok keu geutanyoe. Ya kan? Ha, hai nyoe meunoe, meunyoe aneuk, Meunyoe aneuk miet gét akai, watée tayue buet gét kan, tapi seumangat item peubuet kan? Nyo kan? Pi meunyoe aneuk miet beu-o su ié nyan batat, nyan hase ngon tapi seumangat, ngon sinuan jih baru item. Ya kan? Tapi seumangat lé deungoe, ka lheueh lé nyan, geusok ilom ayue. Ha, nyoe geutanyoe nyang batat-batat gét ngon sinuan nyan. Nyan baru tatem. Ha. Asy-syatrus tsani minal kitab fil khaufi. Bagian yang kedua daripada kitab fil khaufi, pada takut. Ha, tanyoe butuh selain daripada raja harapan, tapi juga ada rasa takut. Manusia nyang gét mandua na. Punya harapan, punya rasa takut. Ha. Nyan leubeh sempurna. Pakon geutamong syeuruga? Karena yö keu neuraka. Pakon geutamong syeuruga? Karena galak keu syeuruga. Ya kan? Meunyoe mandua na, pakon tamong syeuruga? Yö keu neuraka saboh, galak keu syeuruga saboh teuk. Nyan ganda hai. Ya kan? Ha. Jadi, takut nyan sinun ilikot. Ha. Raja tarék ukeue. Ha. Lagée ban ju dapu kheun ye peuet dua boh andel yue. Na andel keu likeu udeb. Ban likeu itulak ukeue, ban likeu itarék ukeue, ya kan? Telang leuiek ék teungoh. Nyoe kadang keu nyoe ban likeu tok, telang leuiek ruek bacut ka keu teuglong inan. Teukeue tok pi meunan di, ha, lewat. Baru sempurna keu likeu. Udeb keu likeu. Nan cit manusia nyoe makin na khuef na raja, nyan makin seumangat. Ya kan? Thot teuga nyoe teuga taplueng bak tapicrok, tapicrok bui, ngon picrok ié bui. Nyoe tapicrok yah, tak takarat, ya. Bahét bacut tadong aju. Raja. Pi mi picrok likot. Nyan habéh lén dekat igoe. Man meunyoe mandua na, nyang tapicrok pih na, nyang ipicrok pih na. Nyang tapicrok ureueng laén, ureueng laén picrok ureueng laén kan. Nyang mandua teunaga. Teunaga beureuet teumakot pih na, galak pih na. Nyoe peugah bab khauf. Wa fihi bayanu haqiqatul khauf, haqiqatil khaufi, dan padanya penjelasan tentang hakikat khauf. Apa itu khauf? Wa bayanu darajatihi, dan penjelasan derajat khauf. Karena ureueng makam khauf na meuderajat-derajat jih, meutingkat-tingkat, han saban. Laén level jih. Wa bayanu aqsamil makhawif, dan penjelasan bermacam bentuk yang ditakutkan. Ha. Teumakot meutingkat-tingkat, nyang tateumakot pih beda-beda. Wa bayanu fadilatil khauf, dan penjelasan fadilah khauf, takut. Wa bayanul afdal minal khauf war raja, dan penjelasan yang afdal daripada khauf dan raja. Peue leubeh gét khauf, peue leubeh gét raja, nyang geubahas keu. Ha. Wa bayanu dawail khauf, dan penjelasan obat takut. Cara membuat hati itu jadi punya rasa takut. Wa bayanu makna su'il khatimah, dan penjelasan makna su'il khatimah. Nyang geujeulaih tentang su'ul khatimah keudéh ukeue. Wa bayanu ahwalul khaifin minal anbiya, dan penjelasan segala hal ihwal orang-orang yang takut daripada kalangan para anbiya salawatullah alaihim, wassalihin, dan orang-orang saleh rahmatullah alaihim. Wa nas'alullah husna taufik, dan kita mohon akan Allah akan jroh taufik. Di lam kitab ukeue nyoe geubahas tentang kiban nyang keu khauf. Kiban derajat-derajat, tingkatan-tingkatan khauf di sisi Allah. Dan peue padub macam nyang ditakutkan nyan. Ha. Oleh nyan tentang fadilah khauf. Nyang geubahas mandum keuh. Lheueh nyan peue leubeh afdal khauf, peue afdal raja. Ha. Penjelasan dawaul khauf, cara membuat supaya hati itu punya rasa takut. Lheueh nyan penjelasan makna su'il khatimah. Nyoe peugah ukeue mandum. Nyang pakiban takutnya para nabi, pakiban bermacam bentuk takutnya ureuëng-ureuëng nyang saleh. Nyang geupeugah keudeh ukeue. Bayanu haqiqatil khauf. Ini penjelasan hakikat khauf. I'lam annal khaufa ibaratun an ta'allumil qalbi wa ihtiraqihi bisababi tawaqqu'i makruhin fil istiqbal. Ketahui olehmu bahwa sungguh khauf, pengertian khauf, ibarat daripada pedihnya hati dan terbakarnya hati dengan sebab harapan yang dibencikan, ha, pada masa akan datang. Goncang até, kegalauan até, kegoncangan hati karena deuh potensi yang akan terjadi yang sangat ditakutkan, yang hana igalak, yang ibenci lé até. Ha, jadi makna takut, takut sesuatu yang akan terjadi yang hana digalak lé até, yang ibenci lé até. Takut terjadi sesuatu yang tidak disenangi atau yang menyusahkan. Ha. Berarti makna teumakot berkaitan ngon resiko ke depan. Ingat resiko. Ha, nyan khauf kheun. Meunyoe untuk teumakot yang sedang terjadi, nyan biasa geukheun khasyah. Nah, meunyoe untuk ata ukeue, nyan geukheun khauf. Takut meresiko terjadi sesuatu hal yang beresiko, yang memberatkan bak até. Jadi goncang hati, ha, susah hati terhadap resiko buruk yang akan terjadi. Nyan geukheun khauf. Si tanyoe uroe nyoe, na goncang até teuingat keu nuraka, nyan tanda hana khauf. Nyo kan? Na yo teugeutiksa lé Allah. Hana, teunang mantong. Nyan hana khauf. Hana teumakot. Nyan bahaya. Karena ureuëng hai hana takot keu resiko, nyan han sukses biasa. Hana yo keu akibat hana gét. Nyan han akan berjuang ureuëng. Han akan seumangat. Nah, tapi meunyoe na sesuatu yang tatakutkan, pasti seumangat. Wa qad zahara hadza fi bayani haqiqatur raja, haqiqatir raja. Dan sungguh zahirlah ini pada penjelasan hakikat raja. Ha, bak penjelasan tentang hakikat raja, nyoe juga tameungerti, ya, jelas tentang khauf. Wa man anasa billah wa malikal haq, wa malikil haq qalbuhu wa sara ibnu waqtihi musyahidan li jamalil haq ala dawam, lam yabqa lahu iltifatun ilal mustaqbal, falam yakul lahu khaufun wala raja'un. Bal sara haluhu a'la minal khaufi war raja. Ha. Orang yang jinak hati dengan Allah, nah, jinak dengan Allah dan Malikil Haq hatinya, dan jadilah anak waktunya lagi yang musyahadah bagi kebagusan, kesempurnaan hak di atas berkekalan, tidak kekal baginya berpaling kepada masa akan datang, maka tidak ada baginya khauf dan tidak ada raja. Ureuëng ka trok bak makam musyahadah. Até geuhnyan hanya fokus keupada Allah. Hai lé teuingat ho laén. Ha, hanya até geuhnyan hanya keu Allah. Dan deuh keuseumpurnaan Allah, ka makrifah teuntang keuseumpurnaan Allah ureuëng nyan. Lheueh nyan beukeukalan lagée nyan. Nyan keu ureuëng nyan hana lé pike keu ukeue. Hana lé teuingat, hana teuingat nyang keu ukeue. Lagée nyan nyang teungoh laloe, nyang peue nyang teungoh watée nyan. Nyan bak ureuëng nyan hana khof, hana raja. Meuteuingat tan peue khof. Teuingat keu ukeue, meu ukeue hana teuingat. Ha, hana meugeupike pih keu ukeue. Pakon? Karena ka tenggelam di dalam makrifah. Tenggelam lam wahdaniyah Allah, dalam kamal Allah, sempurna Allah. Ha, setiap waktu hanya geuhnyan ngon Allah. Meukeudroe ka hana teuingat. Nyan bak ureuëng nyan hana lé khof dan raja. Nyan bak ureuëng nyan peugah, peue? Bal sara haluhu a'la minal khauf wa raja. Maka tetapi jadilah halnya itu lebih tinggi daripada khauf dan raja. Nyan makam geuhnyan ka di ateueh khauf dan di ateueh raja. Fa innahuma zamamani yamna'an nafsa anil khurud ila ru'anatiha. Ru'anatiha. Karena bahwa keduanya itu dua pelana tu, keliki gitu. Setiur, lagée stang, yang menegah keduanya akan jiwa daripada keluar kepada ru'anahnya, reun-mareunnya. Watée ka trok bak makam makrifah nyan, dia dawam hanya hati kepada Allah, nyan hana sapeue pih lé peue laén, reun-mareun até nyan hana lé meubayang sapeue. Hana lé bayangan sapeue. Ha. Sehingga hana teumakot sapeue. Keu nuraka pih hana teuingat geuh. Keu syeuruga hana teuingat geuh. Nyang na hanya hati kepada Allah. Nah, geuh nyang keu ureuëng ka lam laôt tenggelam fi bahril tauhid, ka lam laôt tauhid. Ka karam keu lam laôt tauhid. Nyan jeuet peugah-peugah ata nyan. Trok keudroe geupeuék lé Allah. Tanyoe khof ngon raja lé mantong, nyang ngon ukeue lé. Kan? Wa ila hadza asyaral Wasiti haitsu qala. Dan kepada ini mengisyarah oleh Wasiti sehingga berkata ia, sekira-kira berkata ia, "Al khaufu hijabun bainallah wa bainal abdi." Takut itu hijab daripada Allah dan antara hamba. Ha, rasa takut nyan jeuet keu hijab. Arti jih hijab untuk trok bak musyahadah, makrifah Allah. Teumakot nyan kon makrifah, hijab. Ileumèe hijab cit. Nah. Sabab meunyoe teumakot memang nyan makam, lewat makam nyan trok u tingkat u ateueh. Teutapi jih jeuet keu hijab. Ha, sehingga geutanyoe mita ileumèe. Ileumèe nyan keupeue? Untuk jeuet tabeuramal kan? Ya kan? Ha. Beuramal nyan keupeue? Untuk beureuséh até dari dosa kan? Ha. Beureuséh nyan keupeue? Untuk dekat kepada Allah. Tu tingkat makrifah. Ha. Tetapi bagi ureuëng nyang ka trok u ateueh, nyoe jeuet keu hijab. Bagi geutanyoe jeuet keu tutue. Meunoe ju, meunyoe ureuëng ka trok u ateueh, geukalon u likot, nyan deuh ukeue kan? Teukalon u likot. Teu tajak blah déh, teumpat nyang tanyoe tuju. Sigohlom nyan na tutue. Watée ka trok u teumpat, na deuh peue laén lom? Hana deuh kan? Meunyoe geukalon tutoe u likot, nyan jeuet keu hijab jih kan? Nyo kan? Bagi geutanyoe, si hana meutrok tapi lam keudeh. Ha, untuk trok keudeh, payah lewat hijab ilée. Ha, bagi ureuëng nyang ka trok keupada makrifah Allah, nyan iéleumé-iéleumé nyan hijab. Meunyoe teuingat keu iéleumé-iéleumé, hijab sih. Ha. Dia dah keu la ilaha illallah. Nyan ucapan kan? Nyo kan? Meunyoe até teuingat keu la ilaha illallah, teuingat keu la ilaha illallah, nyan mantong hijab keu Allah sih. Ureuëng ka trok bak tingkat Allah, keu la ilaha illallah hana lé. Ha, hai keu keudroe ka hana teuingat lé, hana lé, hana deuh lé. Maka geupeugah teuk, khauf cit geuyue, raja geuyue. Tetapi geupeugah lé Wasiti ureuëng ka tingkat ateueh nyan, khauf nyan hijab antara Allah. Karena khauf nyan mantong makhluk. Sifat khauf nyan makhluk. Watée laloe ngon khauf mantong ngon makhluk gohlom keu Allah. Ureuëng nyang ka trok makrifah keu Allah, nyan hanya fokus keu Allah. Selain Allah, hana. Salah satu selain Allah itu khauf. Selain Allah nyan masuk salah satu nyang khauf. Hijab. Maka ureuëng cok, kata ureuëng beuzikir ngon la ilaha illallah, cok tarekat nyan, nyan phon ilée pih lalui nyan ilée tingkat phon. La ilaha illallah. Ha, untuk geupeuék lé Allah tingkat. Nyan hijab macam-macam. Ladôm hijab ngon la ilaha illallah nyan aju. Tetapi untuk trok keunan ngon la ilaha illallah cit. Ha. Untuk trok keudeh blah deh, meukaleueng ngon tutoe. Tetapi meunyoe hana tutoe, han trok teusi keudeh. Mau kah? Hai keu miseue mantong. Ya. Iban? Nyan seuna ureuëng tanyong. Nyoe kan? Ha, nyan sesuatu hanjeuet tabahai bak ureuëng hana muphom. Neupeubuet kaju barô neutu'oh kasiet. Saban lagée aneuk manyak itanyong, "Peue kasiet ilée tameukawen nyan?" Nyan meunyoe tajaweueb, tajeulaihkan bak aneuk manyak, nyan bangai tanyoe tukang jeulaihkan. Ha, kiban sih, eunteuk watée ka rayeuk ka tu'oh keudroe keuh. Ha, hana payah peugah. Nyak dah hana soe peurunoe, tu'oh. So? Krak ubé krak ai keudeh, watée geuneuk peutreun lé Allah dak krak that peutreun lé. Kiban? Walau dengan makrifah. Maka Jibrail geumeungintu bak tirai Ka'bah. Meudoa bak Allah, ya geuteumakot. Takot geurobah menjadi yang terkutuk lagée geurobah Iblis. Teungoh jeuet geurobah lé Allah. Kiban? Hana peue? Nyan geuh nyan teuka geupeutreun makam lé Allah. Teuka geupeuleumah teuntang pakiban tipuan Allah. Timoh teumakot. Watée di saat tenggelam dalam kesempurnaan Allah, gadôh ata nyan. Meunyoe ureuëng dawam deuh Kesempurnaan Allah gadôh ata nyan. Tetapi nyan langka dawam. Nyoe peugah meunyoe ureuëng nyang dawam. Seulama geuhnyan fokus keu Allah, gadôh peue laén. Jibrail teumakot gata nyan hana sabe-sabe cit. Watée teungoh peue laén, peue laén, watée teungoh timoh teumakot, timoh teumakot, watée teuingat keu tipuan Allah. Jadi, ata nyan jih hana meunentang. Nah. Lagée ureuëng nyoe teungoh kalon syeuruga, seunang tinggai keu syeuruga, tuwoe keu nuraka. Watée deuh nuraka, tuwoe keu syeuruga. Ha. Jadi, nyang hakikat untuk makrifah keu Allah setelah lewati hijab, hijab. Ha. Oh, lheueh lewati dudoe itreun lom. Nyan jeuet peutreun itreun jih. Meu ureuëng zuk keupada Allah pih hana sabe-sabe. Halawah ibadah nyan jareueng nyang geubi sabe-sabe. Sibit na putôh-putôh wéh. Man makrifah teuntang Allah, na nyang leubeh sempurna dari Allah? Hana. Makrifah teuntang Allah itu nyang paleng sempurna. Karena pakon? Makrifah jih teuntang sesuatu nyang paleng sempurna. Nyan ban. Wa qala aidan, "Idza zaharal haqq 'ala sarair la yabqa fiha fadlatun li raja'in wala li khaufin." Apabila zahirlah hak di atas rahasia, tidak kekal padanya kelebihan bagi raja dan tiada bagi khauf. Ha. Jadi meunoe, meunyoe ka lahé hak di dalam rahasia, ha, nyan ka tinggai raja dan khauf. Ka meurumpok nyang leubeh sempurna. Ha, tapi untuk hideh di nyoe makam jih ilée phon iyup nyan raja dan khauf. Jih reunyeun makam. Dari makam rendah nyan, makam tinggi lom. Wa bil jumlah, fal muhib idza syaghala qalbuhu fi musyahadatil mahbub bi khaufil firaq, kana dzalika naqsan fi syuhud. Nyan bahasa nyoe hana muphom, hana peue-peue tadi. Ha? Apabila kesimpulan jih meunoe, orang yang menyintai apabila sibuk hatinya pada melihat yang dicintai dengan takut terpisah, adalah demikian itu kurang pada syuhud. Ha. Ha. Di saat beliau musyahadah. Nyoe geupeugah bandingan meunoe. Ha. Apabila geutanyoe takalon sesuatu, nampak sesuatu yang geutanyoe cintai, tetapi timoh rasa teumakot berpisah, nyan tanda hana sempurna syuhud. Ya, mantong meucabeueng ho laén pikeran. Gohlom fokus. Meunyoe ureuëng musyahadah Allah, ha, hana lé teumakot terpisah, nyan ka sempurna musyahadah. Ha. Ka sempurna fokus jih. Meunyoe mantong teumakot terpisah, mantong teuingat keu peue laén. Mantong teuingat keu peue laén. Meunyoe meudeh ka terpana keu hana teuingat sapeue lé. Ha. Hana lé yo takot gadôh. Hana teuingat lé keu sapeue, teuingat peue laén. Terpana keu. Ha. Nyan ka sempurna syuhud. Man pakibai lé ata nyang hana gom phom ilok ka keuh hana jilée. Hana peue-peue. Tabeuet lom, phom lom. Nah. Mata ka peugah, tapeugah, keunan tadeungoe tanyoe. Tanyoe teungoh nyang peureulée tabunoe jih. Wa innama dawamu syuhud ghayatul maqamat. Dan hanya saja kekal syuhud itu sehabis-habis makam. Meunyoe keukai lam musyahadah, lam syuhud, hanya fokus kepada Allah, selain daripada Allah hana sapeue piléh, nyan ka habéh makam ka. Walakinna al-an innama natakallamu fi awail maqamat. Tetapi kita sekarang, kita berbicara pada awal-awal makam. Tengok, makam awai lé nyang phon, nyang ka wateuh that, ya. Nyoe keu nyan nyang teungeut peugah. Ya. Cuman neupeuteupeu bahwa le that hana teupeu mantong. Nyang ka jeuet. Ata hana teupeu nyan le nyan kiban cara hana teupeu keudeh ka keuh. Teupeu nyoe ilée phon. Ha. Fanaqulu, maka kami kata, halul khaufi yantazimu aidan min ilmin wa halin wa amalin. Hal khauf tertata pula daripada ilmu dan hal dan amal. Khauf nyan, jadi jih tertata dari lhée boh unsur, saban lagée raja, yaitu ilmu, hal, dan amal. Nyan teuk bahas saboh-saboh ukeue. Artinya, baru na khauf beuna lhée boh nyan. Ada ilmu, pengetahuan, ada hal, itu rasa nyang na lam jiwa. Yang kedua, na amal, sikap, perilaku. Ha. Dari hinanlah tertata sifat khauf. Saban lagée raja. Pakiban ileumé nyan, pakiban hal nyan, pakiban amal nyan, nyan ukeue teuk tabeuet. Meunyoe na tabeuet. Meunyoe na tateumé beuet pih, meunyoe hana halangan. Ada kala halangan ureuëng teumé beuet, ada kala halangan ureuëng beuet. Ya kan? Ha, kadang mandua halangan tu. Ureuëng teumé beuet pih halangan, ureuëng beuet pih halangan. Nyang le halangan ureuëng beuet. Hai sabab nyan ramé-ramé kan jeuet geumuru, mana jalon jaron ju siat. Meunyoe hana lôn ka keuh hana aju kan. Nyang hana ureuëng teumé beuet. Nyan jih jeuet muru pih jih. Mana bubu. Wallahu a'lam bissawab, ila majul maaf. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana fardud ilaina 'inda ihtiyajina ilaihi wa la tunsina abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah lana abwabal ilmi wa zayyin lana bil akhlaqil hasanat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati li qulubina wa abdanina was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina watmis ala wujuhi a'daina wamsakhhum ala makanatihim fala yastati'una al-mudiya walal maji'a ilaina. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin, waftah lana fa innaka khairul fatihin, waghfir lana fa innaka khairul ghafirin. Warhamna fa innaka khairur rahimin. Warzuqna fa innaka khairur raziqin. Wahdina wa najjina minal qaumil zalimin. Wahab lana rihan thayyibatan kama hiya fi ilmika. Wansyurha alaina min khazaini rahmatika birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka an tunawwira qulubana binuril ilmi wal fahmi, wa an tunawwira qulubana binuri ma'rifatik, wa an tashraha sudurana, tayassara umurana, wa an taqdiya hawaijana, wa an tu'afiyana min jami'il ahwali wal afat, wa an taltufa bina biqadaika ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustazina wa li masyaikhina wa li muallimina wa liman lahu haqqun alaina wa liman ahsana ilaina wa liman awsana bid du'a wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi.